Yn y fideo yma, nawn ni drafod theorem y gweddill a theorem y ffactor. Nawr, yn y fideo gyntaf, nathon ni egluro sut yn ni'n rhannu polynomial hefo polynomial arall. Felly, enghraifft fan hyn, sut i rannu x di sgwario adio 6x tynnu 16 hefo x tynnu 2 gan ddefnyddio ffram rannu. Ac yn sydyn, dyn ni'n gofyn faint weithio mae x mewn i x di sgwario. Mae'n mynd fewn x o weithiau, gan fod x lluosi x yr x di sgwario. Dyn ni'n lluosi allan, x lluosi x yn x di sgwario, x lluosi minus 2 yn minus 2x. Dyn ni'n tynnu x di sgwario tynnu x di sgwario yn ddim byd. 6x tynnu minus 2x yn 8x. A dyn ni'n dod o gweddill y swm i lawr, sef yn minus 16. Ail adrodd, faint weithio mae x mewn i 8x, mae'n mynd fewn 8 o weithiau, gan fod 8 lluosi x yr 8x, a dwi'n lluosi 8 efo minus 2 i gael minus 16. Dwi'n tynnu 8x tynnu 8x yn ddim byd, minus 16 tynnu minus 16 hefyd yn ddim byd. Felly, ar ôl gwneud y swm yma, dwi'n gwybod fod x tynnu 2 mynd fewn i x di sgwario adio 6x tynnu 16, x adio 8 o weithiau, a mae gen i fi ddim gweddill ar ôl. Os da chi ddim yn gyfarwydd hefo'r broses yma, ewch yn ôl a gwylio'r fideo gyntaf. Mae'n bosib mi fydd yna link yn ymddangos ar y sgrin rwan, neu'n chwiliwch amdan rhannu polynomialau ar YouTube. Nawr, mae'r broses yma o hyd yn rhaid y gweddill cywir iddyn ni ar y ddiwedd y swm. Ond, mae yna sefyllfaoedd lle dyn ni'n gallu gweithio allan y gweddill yma yn gyflym heb orfod gwneud y swm rhannu. Nawr, enw ar hyn ydy theorem y gweddill. A mae'n gweithio fel yma. Mae'n bosib iddyn ni gychwyn mewn ffram rannu fel hyn efo unrhyw polynomial. Dyn ni'n galw hynna hunan f of x. Ac os dwi'n rhannu hefo polynomial arbennig o'r ffurf x tynnu a, lle mae a yn rhyw rif arbennig, yna, ar ôl gwneud y swm yma, lle mae gen i fi nifer o gamau gwahanol, ar ddiwedd y swm, fe gen i fi weddill yn rhywle. Na, weithio fydd y gweddill yn 0, fel yn fan hyn, ond tro arall, efallai fydd y gweddill yn 5 neu minus 12, pwy a wir. Ond theorem y gweddill, be mae ddeithio ni ydy hyn. Os dwi eisiau rhannu f of x efo x tynnu a, yna y gweddill ar y diwedd fydd f a. Mae hynna'n golygu fod ni'n gofod amnewid y rhif a i fewn i'r polynomial. Na, mae'n haws egluro hyn drwy ddangos enghraifft. Felly, os ni'n sbiad ar y cwestiwn fan hyn, beth os ar gweddill pan gaeth 2x di sgwario adio 3x adio 4 i rannu efo x tynnu 3? Nawr, sy'n ni'n gallu gweithio hwn allan efo ffram rannu fel yma. Rhaid 2x di sgwario adio 3x adio 4 i fan hyn, rhaid x tynnu 3 ar y tu allan, a drwy wneud y swm, sy'n ni'n cael y gweddill ar y diwedd. Ond mae theorem y gweddill yn dweud mae yna ffordd syml o wneud hynna. Y cwbl sy'n rhaid i wneud ydy amnewid 3 i fewn i'r polynomial. Oherwydd mae gen i fi x tynnu 3 fan hyn, felly dwi'n gafo hwn yn minus 3, dwi'n amnewid plus 3 i fewn i'r polynomial. Nawr, os dwi'n amnewid plus 3 i fewn, be sy'n rhaid i weithio allan ydy 2 lluosi hefo 3 di sgwario, ac yna adio 3 lluosi 3, a wedyn adio 4. Nawr, mae 3 di sgwario yn 9, a mae 2 lluosi 9 yn 18. 3 lluosi 3 yn 9, a dyma gen i fi 4 arall. 18 a 9 yn 27. 27 adio 4 yn 31. Felly, os ar gweddill, ar ôl rhannu 2x di sgwario adio 3x adio 4 efo x tynnu 3 yn 31. Ail enghraifft, beth os ar gweddill, os pe bai 3x di cubio tynnu 6x tynnu 7 yn cael ei rannu efo x adio 5. Wel, yn fan hyn, gafo fi yn rhannu efo x adio 5, cwbl sy'n rhaid i wneud ydy amnewid minus 5 i fewn i'r polynomial. Felly, y swm sy'n rhaid i wneud ydy 3 lluosi hefo minus 5 di cubio, ac yna tynnu 6 lluosi hefo minus 5 eto yn lle'r x, ac yna tynnu 7 i ffwrdd. Na, mae minus 5 di cubio, yr un fath a minus 5, lluosi minus 5, lluosi minus 5. Do'n ni nôl at hwnnw yn munud. Minus 6 lluosi minus 5 yn plus 30, a wedyn dwi eisiau cofio tynnu 7.
Nawr, y swm yma, y rhif minus 5 wedi cwbio, mae minus 5 lle sy'n minus 5 yn 25, ac yna 25 lle sy'n minus 5, so hynna yn minus 125. Felly, dwi angen gwneud tair gwaith minus 125, so hynna yn minus 375. A wedyn dwi eisiau adio 30 ymlaen a tynnu 7. Wel, os dwi'n adio 30 ymlaen, dwi'n cychwyn yn minus 375, dwi'n gorffen yn minus 345, a wedyn dwi'n tynnu 7 i ffwrdd, minus 345 tynnu 7, minus 352. Felly drwy'n neud y swm yma, dwi'n osgoi gorfod ffurfio ffram rannu a gweithio allan y swm yn llawn. Mae theorem y gweddill yn deitha fi, sa'r gweddill yn minus 352 ar ôl rhannu 3x di cwbio, tynnu 6x, tynnu 7, efo x adio 5. Nawr, ar y sgrin yn awr, mae yna set o ymarferion iddo chi drio. Be ydy'r gweddill pan gaiff y polynomial cyntaf i rannu gyda'r ail polynomial? Felly, yn y cwestiwn A, beth os ar gweddill pan dyn ni'n rhannu x di cwbio tynnu 3x adio 3 efo x tynnu 1. Ac yn fan hyn y syniad ydy fo chi'n amnewid nid minus 1 ond plus 1 i fewn yr x di cwbio tynnu 3x adio 3. Rhowch pause ar y fideo nawr, tyliwch hein. A wedyn, ar y sgrin yn nawr, mi gewch chi weld yr atebion. Gewch chi farcio gwaith eich hun yn nawr. Nawr, mae gen theorem y gweddill bwrpas. Dyn ni'n defnyddio fo yn byddwn ni'n ystyried theorem y ffactor. Nawr, mae'n troi allan fod hwn yn un defnyddiol iawn oherwydd, os dyn ni'n gwybod fod y polynomial x tynnu a, lle mae a yn rhyw rif, yn ffactor, yn ffactorio fewn yn berffaith i'r polynomial cyffredinol f of x, yna mae'r rhaid bod am newid a i fewn i'r polynomial yn rhaid atab dim. Ond ar y llaw arall, mae'n gweithio ffordd arall hefyd, os dyn ni'n amnewid rhif a i fewn i'r polynomial, a dyn ni'n cael atab dim, mae hynna'n deitha ni fod y polynomial x tynnu a yn ffactor o'r polynomial greiddiol, neu'r un cyffredinol f of x. Na sut mae hynna'n helpu ni? Wel, mae'n helpu ni ffeindio ffactorau o polynomialau gwahanol. A mae hynna'n helpu ni ddatrys polynomialau gwahanol. Felly, mae gen i fi gwestiwn fan hyn, ydy x adio 4 yn ffactor perffaith o 2x di sgwario adio 5x tynnu 12? Wel, i ateb y cwestiwn yna, mae rhaid fi amnewid minus 4 i fewn i'r polynomial yma a gweld os dwi'n cael atab dim neu beidio. Felly, os dwi'n amnewid minus 4 i fewn, mae rhaid fi weithio allan 2 lluosi minus 4 di sgwario, adio ymlaen 5 gwaith minus 4 ac yna tynnu 12. Na, mae minus 4 di sgwario, minus 4 lluosi minus 4 yn 16, ac yna os o dwbl neu 2 waith 16 yn 32. Mae 5 lluosi minus 4 yn minus 20. Cofio'r minus 12 fan hyn. Nawr, 32 tynnu 20 yn 12, 12 tynnu 12 yn rhaid atab dim. A gan fod gen i fi atab dim yn fan hyn, mae hynna'n deitha fi, mae theorem y ffactor yn deitha fi fod x adio 4 yn ffactor o 2x di sgwario adio 5x tynnu 12. Cwestiwn arall, ydy x tynnu 2 yn ffactorio mewn i x di sgwario tynnu 3x adio 4? Wel, i ateb y cwestiwn yma, dwi'n amnewid nid minus 2 ond plus 2 i fewn i'r polynomial. Nawr, os dwi'n gwneud hynna, dwi'n gweithio allan 2 di sgwario, tynnu 3 lluosi 2, a wedyn dwi'n adio 4. Nawr, 2 di sgwario yn 4, 3 lluosi 2 yn 6, so dwi'n tynnu hwnna i ffwrdd, a cofio adio'r 4 yn hyn. 4 tynnu 6 yn minus 2 adio 4 yn 2. Nawr, dwi ddim wedi cael 0 yn fan hyn. Felly, mae hynna'n deitha fi, dydy x minus 2 ddim yn ffactor o'r polynomial yma. So, nid yw x tynnu 2 yn ffactorio mewn i x di sgwario tynnu 3x adio 4. Nawr, fydd hyn yn ddefnyddiol yn y fideo nesaf, bydd dwi'n ceisio ffactorio polynomialau cubic, oherwydd drwy amnewid rhifau gwahanol i fewn i'r polynomial, mi fyddai benderfynu os ydy polynomial tebyg i'r ddau yma yn ffactor
o'r polynomial cubic. Felly dyna fyddwn ni'n gwneud yn y fideo nesaf. I orffen y fideo yma, mae yna chydig o ymarferion o'r math yma rwan I chi geisio efallai. Mae'r ymarferion yna ar y sgrin yn awr, mae yna 6 ymarfer. Ydy'r ail polynomial yn ffactor o'r polynomial cyntaf? Felly os ni'n edrych ar cwestiwn B er enghraifft, ydy x minus 2 yn ffactor o 2x di sgwario tynnu 4x? Wel, yn fan hyn, mae rhaid chi amnewid rhif I fewn I 2x di sgwario tynnu 4x, a gan x tynnu 2 ydy'r polynomial dyn ni'n holi amdan, mae rhaid ni amnewid plus 2 I fewn i'r polynomial. Os gewch chi 0 fel atab, yna mae'r ail polynomial yn ffactor yr un cyntaf. Os gewch chi unrhyw rif arall fel atab, dydy'r ail polynomial ddim yn ffactor o'r polynomial cyntaf. Felly rhowch gynnig ar y cwestiwn yna os liciwch chi. Mi fydd yr atebion yn dyfynu ar y sgrin yn awr. A gewch chi marciwch atebion felly, a na I weld chi yn y fideo nesaf efallai. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.